DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa inyong kabos mga tugang hunyan aldaw nin Martes, Nobyembre 18, 2025. Ini po ang bareta alas 12. Kami ang sa inyong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal. Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagbisita sa Kararayan Naga Elementary School sa Tiwi Albay ngunyan aldaw. Pondo para sa rehabilitasyon kan mga classrooms na nadanyaran kan Bagyong Uwan, ida-download na sa mga lokal na gobyerno poon sa masunod na taon, sigun kay PBBM. Coast Guard District Bicol pinagmidbid ang mga personahes katakod kan ginibong awarding ceremony kasuhapon. Sangguniang panlalawigan ng Albay, pag-aadala na ang propwestong ordinansa manungod sa pagprotohir kan mga pasyaran sa probinsya ning Albay. Sa lado nasyonal, Ralph Recto inako ang hagyat bilang Executive Secretary. Nasyali sa party list ni Nagyat Zaldico na mag-uli na sa Pilipinas. Dating Executive Secretary Lucas Bersamin asin dating DBM Secretary Amena Pangandaman daing ligtas sa investigasyon maski nagdimiter na sa pwesto sigun sa Malacanang. Amy Marcos nakimahera kay Digong kan magluwas sa drug watch list si PBBM. Sa ibang nasyon, 45 Indian pilgrims nagadan matapos masulo ang piglunadan na bus. Sa sports, si Darin Diaz handa nang humakot ning Bulawan sa SEA Games. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tulos na ginibo ang situational briefing kaibahan ang man iba-ibang ahensya de gobyerno sa probinsya matapos na nakalibot na sa mga classrooms asin palibot kan Kararayan Naga Elementary School sa Tiwi Albay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasubagong aga. Ana sabing briefing katakod kan pagrapado kan Super Typhoon Uwan sa probinsya kan nakaagi. Basado sa impormasyon kaibahan sa paghuroron, sinda Albay Governor Noel Ebriega Rosal, Tiwi Mayor Jose Morel Climaco, Ginobatan Mayor Ann Gemma Anghoko, OWAS Mayor John Trinidad, Libon Mayor Attorney Mark Gregor Edward Saison asin iba pa. Mientras tanto sa oras na pinagsusurat ang bareta na ini, tapos na mag-report ang gobernador sa presidente kung sain sa entrevista kan DCGB News kay Rosal, sinabi kan gobernador na ipinagprioridad niya ang report manungod sa estado kan kuryente sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Puuna sa masunod na taon, ida-download na sa mga lokal na gobyerno ang fundo para sa pagpakarhay kan mga classroom sa sineskwelahan na nadanyaran kan bagyo. Sigun sa ginibong sitwasyon o situation briefing kasubagong aga kaibahan an maiba-ibang ahensya asin lokal na gobyerno sa Kararayan Naga Elementary School sa Tiwi Albay, sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ini ang bagong sistema kan gobyerno, tanganing parikaso ang paperworks sa Department of Public Works and Highways o DPWH as in Department of Education o DepEd. Mientras tanto sa entrevista kan DCGB News kay DPWH Secretary Vince Dizon, sinabi kay ining laoman kan Bicolano na marhay ang implementasyon kang nasabing bagong sistema para sa rehabilitation kan mga nadanyaran na infrastruktura asin eskwelahan sa rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginibukan Coast Guard District o CGD Bicol ang awarding ceremony para sa mga personahes kan ahensya sa headquarters function hall kasuhapon. Sigon kay CGD Bicol Commodore Ivan Roldan, pinagrekognisar asin pinag-onra sa seremonyas ang dedikasyon, profesionalismo asin commitment kan personahes kan ahensya sa pagsalbar nin buhay, propiedad asin pagprotektar sa marine environment sa rehiyon Bicol.
Sa iyang mensahe, sinabi ni Roldan na ang pagmidbid na itinao bako sana para sa indang performance kundi pati na sa serbisyo, integridad asin mandato na partikular na nahiling matapos ang nagtamang tulong bagyo sa rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Pag-aadala na kan komitiba kan turismo kang sangguniang panalawigan ng Albay ang ipapalaman sa propestong ordinansa na maprotuhir sa mga pasyaran sa probinsya ng Albay laban sa anuman na klase ning pambabastos. Sa ginibong regular na session kasuhapon, pinagrefer na kan pamayok ang komitiba na si board member Melissa Abadesa kung sain sa iyang sinabi na saro ining alternatibong aksyon kang sanggunian katakod kan mga vlogger na dai pinagrespeto ang Green Lava Park sa Barangay Misi, Daraga, Albay kang nakaagi. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi pa ni Abadeza na dai na ipapadagos o ipinadagos pa ang dapat na inquiry asin itataong penalidad sa mga personang imbelto dahil lang ta nagpaluwas na inining formal na public apology sa publiko asin lokal na gobyerno kan Daraga, Albay. Mientras tanto, nakatalaan ng ipasar ang ordinansa na may titulong ang Ordinance Protecting Tourism Sites from Acts of Mockery and Imposing Penalties thereof in the Province of Albay. Bilang pamantayan, tanganing dai na mautro ang pambabastos sa dignidad kan pasyaran sa probinsya. Preparado ang mga otoridad sa scheduled visit ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Tiwi, Albay. Ang mga security teams, lokal na gobyerno, asin disaster response personnel, ang puga-puga ang pagkoordinar puon kasubagong aga sa pagsiguro nin orderly presidential visit. Sigun sa mga lokal na otoridad, iinspektaron ni Presidente Marcos Jr. ang mga lugar na dakula ang sinapar na danyos hali sa bagyong Uwan, partikular na sa Kararayan Naga Elementary School, saro sa mga eskwelahan na nagsapar nin danyos sa nasabing kalamidad. Pipatutukan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagpasiguro ning tulos na kasimbagan sa mga pangangaipuhan kan mga naapektaran kan bagyo asin maibalik ang panginot na serbisyo lalo na sa supply ning kuryente. Katakod inikan sa iyang pinamayuhan o pinapamayuhan na situation briefing manungod sa danyos kang Super Typhoon Uwan sa iyang pagbisita sa Kararayan Naga Elementary School, Tiwi, Albay, ngunyan na aldaw. Apwer kainipig pa siguro man ni Marcos ang family food packs, financial support as in construction materials na dugang natabang na ipapanao sa maapektadong pamilya, partikular na ang mga nadanyaran ang mga kaharungan asin kabuhayan. Mientras tanto, ipig taong direktiba man kan presidente na tabangan na makarecover ang mga sektor kang agrikultura as in edukasyon na mapakarhay ang mga partially as in totally damaged na mga classrooms pati naman ang iba pang infrastruktura. Sobra 900 na residentes kan Kamaligan, Camarines Sur na may kabuhayang naapektaran kan Bagyong Christine kan nakaaging taon ang nakaresibi nin 20,000 pesos na kapital hali sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol Sustainable Livelihood Program o SLP. Sigun kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, apwera sa tabang pinansyal, nagtalaan man ang ahensya nin pwesto para sa mga benepisyaryo kan SLP tangani makapagpabakal kan sa indang produkto asin magkaigwa nin dugang nakita. Mientras tanto, puga-puga man ang ahensya sa paghahatod nin suporta sa mga naapektaran kan mga nag-aging bagyong Upong, Tino asin Uwan ngunya na taon sa rehiyon Bicol. Arestado kan Legazpi City PNP ang sarong suspect na nagahampang sa duwang kaso ning rape matapos na magpasiring sa hepatura tanganing magkuaning National Police Clearance kasuhapon. Segun sa Legazpi City PNP na pinapamayuhan ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. sa ginibong beripikasyon sa National Police Clearance System, namidbid ang suspect na si alias J, residente kan Bakakay, Albay, na may warrant of arrest na ipiniluwas kang korte sa 13 Martires City, Cavite kan Hunyo 30, 2025. Tulos na ang inarestrar ang nasabing individual kang pulisya matapos makumpirmar ang record sa database kung saan ang duwang kaso ning rape sa iraram kang Article 266-A as in Article 266-B kang Revised Penal Code na daing ipinagtatagamang piyansa.
Formal nang nagtukaw bilang bagong OIC kan Tabaco City PNP si Police Lieutenant Colonel Verhil Bibat katakod kan ginibong formal turnover ceremony kasuhapon. Ang seremonyas pinamayuhan ni Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez sa Albay Police Provincial Office Camp Captain Salvador Hausian del Rosario Sr. sa Barangay Santa Cruz, Ligao City. Si Bibat ang masalida kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr. na nakatapos na kan sa iyang tour of duty bilang Chief of Police. Sa iyang mensahe, pinagtawan doon kaini ang sa iyang dedikasyon sa pagpakusog nin community partnerships, pagpalangkaw nin operational efficiency, asin pagsustinir nin mga programang mamantinir kan kaligtasan asin seguridad sa syudad. Mapadagos sa Giraray ang libreng eye examination as in eyeglasses. Sigun kay Albay 2nd District Congressman Caloy Andes Loria sa masunod na semana. Sigun kay Loria, mapuon ini sa Giraray sa Nobyembre 22, kaibahan na ang medical mission as in food packs distribution. Dagdag pa kang opisyal na antabayanan kan publiko ang kumpletong schedule as in venue, pati na ang iba pang detalyes manungod sa nasabing programa. Abangan pa ang ibang mga barata sa pagbabalik kan Barata alas 12. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt, man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot. Walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay sa bawat design. Tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint sigurado kang astig ang resulta. Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay sa bawat design. Tiwala mo'y taglay. Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic
products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Get ready for our biggest store-wide event, the Metro Supermarket Crazy Sale, happening from November 28 to 30. And there's more! Metro Reward Club C and Metro Business Club C members will receive a free gift with purchase. Plus, by shopping with us, for every 1,000 peso purchase, 1 peso will be donated to the Vixel Foundation to support earthquake and typhoon victims. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 242023 Series of 2025. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Kukumasin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immuni Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalles kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Ipinahayag ni Finance Secretary Ralph Recto ang pasalamat kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa tiwala asin kumpiyansa sa iya matapos siyang idisignar na bagong Executive Secretary. Sinabi niyang sarong onra ang maging Executive Secretary alagad bako siyang uyon na apodon bilang Little President. Sigun kay Recto na simple man sanaan sa iyang misyon, mag-focus sa pamamahala, bantayan ang performance kan gabos na departamento, i-maximize ang sa indang mga outputs, day sinda maapektaran kan ribok sa politika, asin siguruhon na ang mga ahensya pigigibo ang sa indang trabaho, asin naghahatod kan sa indang mga pangako sa mga tawo.
Nahihiling man niya ang sa iyang papel bilang sarong taong bahay. Tanganing maging epektibo, ipinangako niyang iiwasan ang atensyon sa media as in social media as in imbes isisentro ang sadiri sa mga paperworks tanganing ang mga patakaran na nakabugtak sa lamesa kan presidente na uugid nin marhay as in kapag binalyo na sa mga order makusog as in malinaw. Ipinahayag man niya ang paghanga kay Executive Secretary Lucas Bersamin na may tali asin kabuotan. Hinagyat ka nasyonalista party list na pinapamayuhan kan mga Villar si dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co na mag-uli na sa nasyon, maghampang sa tamang forum asin panumpaan ang sa iyang mga alegasyon. Sa pahayag kan partido, dai makakagibo ning aksyon ang publiko o public institution sa alegasyon na hali sa abroad na daing accountability asin verifikasyon. Piglinaw kang nationalist ang sa indang posisyon bilang consistent asin simple. Kung siko nagtutubod sa iyang mga pigtaram, dapat lamang na isumitir niya ang sa iyang sadiri sa parehong standards of scrutiny na piglalauman na isulong kang lambang public servant. Sinabi kan MP na nakikipagtabangan ang Kamara de Representantes sa mga pigigibong investigasyon, may kinaaraman sa mga anomalyang flood control projects. Tinawan niya paninduon ang Nationalista Party na makusugan sa indang suporta sa presidente kay House Speaker Faustino D. asin sa gabos na institusyon na komitibo sa transparency, due process asin accountability. Padagos nama sa irarom sa investigasyon sina former Executive Secretary Lucas Bersamin asin Budget Secretary Amena Pangandaman maski pa nagdimiter na sinda sa indang mga pwesto. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na daing makakadulag sa investigasyon opisyal man o pribadong individual may kinaaraman sa maanomaliyang flood control projects. Dayman sigun sa iya natatapos ang paninimbagan sa resignation. Magin ang mga kontraktor na nasa pribadong sektor maninimbag kung mapatunayan na imbwelto sa irregularidad. Kasuhapon, inako ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagdimitir sa pwesto ni Bersamin asin Pangandaman dahil sa delikadesa. Ini matapos maimbwelto ang sa indang ahensya sa issue kan budget may kinaaraman sa flood control. Senator Amy Marcos na nakipaghirak siya kay dating ibinulgar ni Senator Amy Marcos na makihirak siya kay dating Presidente Rodrigo Duterte para sa tugang ni si President Bongbong Marcos Jr. matapos na makasabay ang pangaran kaini sa pigsasabing drug watch list kan 2016 sa tahaw kang kampanya kontra sa droga. Sinabi niyang nakinahuron niyang marhay si President Rody asin haros magluhod siya digdi. Sinabi niyang sigun sa kapulisan dapat inuton na lapagon ang mga pusher asin sakana sa naisalbar ang mga user kaya naligtas si Bongbong. Kinahuron man niya asin nagsabi man na talagang nagbabago na siya. Puon kay ito naresibi niya na sana ang bareta manungod sa tugang na siya ang regular na nagpapadoktor kaya kuminalma na siya. Nagkahuron sinda asin nanumpa na talagang pupondohon na niya. Naniwala man siya kung kaya kan magpahayag na gusto kaining magkandidato, tuminabang siya. Ipinamidbin niya si Bongbong kay Inday Sara Duterte kung kaya naging magkatandem sinda pagkatapos kay ito, biglang day na siya midbid kan tugang niya maski na si Inday, sigun pa sa pahayag ni Senator Amy Marcos. Nagpasalamat si Frederick Go kay Presidente Bongbong Marcos sa padagos na tiwala asin kumpiyansang pigtatao sa iya. Sigun kay Go, inako niya ang trabaho na may hararom na pagmati nin responsibilidad bilang bagong Finance Secretary. Aram niya ang mga hagyat asin oportunidad na kaibahan kan bagong trabaho kaya bilog ang sa iyang dedikasyon na pakusugon ang fiscal na kapasidad ka nasyon asin isulong ang makusog asin pangmahaluyan na pagrambong kan ekonomiya. Ang designasyon kay Go bilang Finance Chief ginibo matapos na isalida si Finance Secretary Ralph Recto kay Lucas Bersamin bilang bagong Executive Secretary. Nagbaba ang numero kan mga nagparehistro ni bagong pangaran ng negosyo sa primerong 10 bulan kang taon. Sigun sa Department of Trade and Industry o DTI, nasaro sa mga dahilan digdi, iyuan bako magayo na panahon na nakadanyar sa dalagan kang ekonomiya. Base sa datos kan DTI, igwang 925,555 na business names ang narehistro sa ahensya sa laog ning 10 bulan ngunya na taon.
Mas hababa ini kumpara sa 973,445 na business names na nakapalista sa parehong bulan kang nakaaging taon. Sa kabilugan, igwang bagong 278,000 sa listahan, mantang 125,277 ang mga renewals. Nanginutman ang Calabarzon na may dakol na numero nin mga business names na nagparehistro sa primerong 10 bulan kang taon. Barata sa ibang nasyon, gadan ang nasa 45 na Indian pilgrims matapos na masulo ang piglunada nindang bus. Nangyari ang insidente mantang harin nasinda sa Medina sa Saudi Arabia. May totalmente 46 na pasahero ang lunad kan bus kung saan idinalagan sa intensive care unit ang sarong nakaligtas na biktima. Kadaklan sa mga biktima naka-star sa Hyderabad sa Southern Telangana State. Napag-araman na hali sa Mecca ang mga pilgrims asin pasiring sa Medina kan mangyari ang insidente. Hali sinda sa Saudi Arabia para sa Umrah pilgrimage na masalipot na bersyon kan Hajj ang pinakadakulang Islamic pilgrimage. Nagpaabot naman nin pakidumamay si Indian Prime Minister Narendra Modi sa mga nagadaan na biktima. Padagos naman na pig-iimbestigaran kan mga otoridad ang nangyaring insidente. Sa bareta niya to sa lado ng sports, mabandera ang pangaran ni Hidilyn Diaz sa mga atletang Pinoy sa nasyon na masabak sa 2025 Southeast Asian Games o SEA Games sa Thailand sa bulan ng Desyembre. Masabak ang primerong Olympic gold medalist na si Diaz sa women's 58 kilograms division. Iniyan sa iyang pagbuelta sa SEA Games matapos na daing na makapagkawat kang 2023 SEA Games sa Cambodia para tawaning focus ang pagsabak sa 2024 Paris Olympics. Breakthrough! Naimbento kan sleep number asin iba pang tech companies ang smart bed sarong high-tech na kama na may built-in sensors asin automatic adjustment features tangani mai-optimize ang katurog kan nagagamit. Ang smart bed may pressure sensors, automatic adjustment, temperature control, sleep tracking, anti-snore feature asin smart integration o pwedeng maikonektar sa smart home systems aron kan Google Assistant, Alexa, tangani kontrolon ang ilaw, alarm o room temperature. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, sarong Mexican restaurant sa Sacramento, California, ang pinagmulta kang gobyerno matapos magamit ng peking padi, tanganing ipakumpisal ang saindang mga empleyado. Nagpaluwas din kasuguan ang US Department of Labor na magbayad ang restaurant owner na si Che Garibaldi ng back wages as in damages kantidad ng $140,000 sa iyang mga empleyado. Ini matapos mabisto na nagamit inining peking padi, tanganing tiktikan ang mga empleyado kang Taqueria Garibaldi asin nagpakumpisal sa saindang mga naging kasaalan mantang nasa trabaho. Sigun sa sarong empleyado na nagtistigo laban kay Garibaldi, nag-imbitar ning padi ang saindang boss asin saro-saro sindang nagkumpisal digdi. Nagkapira sa mga hapot kaini kung na-late na sinda sa trabaho, nagkuha sa cash register asin kung may pinag-iisip na maraot sa saindang employer. Flashback! Ngunyan aldaw Nobyembre 18 taon 1928 namundag si Salvador Doy Laurel ang Vice Presidente ni Cory Aquino sa Paco, Manila. Matapos ang sa iyang admisyon sa Philippine Bar, sa iyang inestablisir ang Citizens Legal Aid Society of the Philippines, ang pinakaenot na organisasyon na nagtataon nin libreng legal na asistensya sa indigent na mga Pilipino. Taon 1967, sa edad na 68, nailihiman siya bilang senador sa irarom kan Nationalista Party kung saan siya ang namayo kan mga leyes aro kan pag-exempt kan court litigants sa pagbayad nin docket fees asin fees para sa stenographic notice pati na ang transportation expenses. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, social media writers Miss Jenny Machu Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibahan ta po si Chief Ramir Tanay asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT.
Sa pangaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa is Karamusa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sharmilla Printing Press and Advertising for fast and